Саха Республикатын киинэ Дьокуускай куорат Ярославскай аатынан уулусса 24 1 нүөмэрдээх Ил Түмэн дьиэтигэр кэлэн турабыт. Бу бэһис этээс. Манна Михаил Ильич Николаев Саха сирин маҥнайгы президенин рабочай кабинета баар. Рабочай кабинетын кыратык бар дьоммор көрдөрөөрү кэпсээри гынабын. Бу рабочай кабинетын приемная. Атырдьах ыйын 2011 сылтан манна үлэлээн, бастаан Валентина Степановна олорбута. Оттон Валентина Степановна тохтообутун кэнниттэн мин манна олорор этим. Манна чааскыларбыт бааллар. Ону Михаил Тимовичтан хороҕор дөрүн-дөрүн итии чэйин иһэрин сөбүлүүр этэ, онон ыҥырда ыйыттаҕыныттан киллэрэн биэрэр этибит. Бэйэтэ киирэр уонна бу кабинетыгар аһар рабочий. Саха бастакы президенин Михаил Владимирович Николаев рабочай кабинетыгар кэлэн турабыт. Мунньахтыыр остуолбут. Манна элбэх совещаниелар, мунньахтар, кэпсэтиилэр, рабочай кэпсэтиилэр буолан ааспыттара. Михаил бэйэтэ остуол баһыгар олорооччу уонна бэйэтиттэн Илэн аҕалаан ыытар мунньахтарын кабинетыгар оҕотох бу өйдөбүнньүк досканы туруортарбыт элбэх баай доска биэрбиттэриттэн бу благодарность основоположнику Национального центра медицины Михаилу Ефимовичу Николаеву диэн досканы манна манна я диэбитэ. Манна ыйаабыппыт. Бу рабочий кабинета остуола. Манна дьон кэллээх манна олорооччу. Михаил Ефимович Николаев Остуолун курдук наар кинигэтэ элбэх буолааччы, бу кинигэлэр уларыйа сылдьааччылар. Хороҕор миэхэ хорудахтыыр, хороҕор бэйэтэ ылар уонна кинигэлэрин рабочай кинигэлэрин бэйэтэ көрөр, устар бу Афанасий Семенович Владимировтыын олорорун уурбут. Оннуттан бу рабочай зоната наар манна олорор буолааччы киһи дьон кэллэҕинэ Сүрдээх обургу, скромнай, оттон уонна этэргэ дылы бу бүтэһик момена киһи маннык буолааччы биһиэхэ кини ханна эрэ бардаҕына рабочай остуолун кимиэхэ да тыыттарбаппыт, тыыппаппыт. Биир уларытыы киллэрбиппит диэн бу сыл уларыйдаҕына 22 настольный календарь ыламмыт, туора ууран бараммыт 25 сыллаах настольный календарь уурабыт уонна атын уларытыы киллэрбэппит. Манна көрөрбүт курдук Михаил Ефимович Васин Сергеевич эҕэрдэтэ, Туймаада ыһыаҕынан эҕэрдэтэ уонна Туймаада ыһыаҕар ыҥырыыта Хомойуох иһин, Михаил Ефимович кыайан ол ыһыахха барбатаҕа. Эппитим курдук, бүтэһик ыһыаҕын бу Сүбэ бэһис бэс ыйыгар буолбут буоллаҕына туохха Туймаадаҕа бүтэһик ыһыаҕын 24 бэс ыйыгар Хаҥалас улууһугар Орто дойдуга сылдьыбыта. Бары оттон дьон билэр. Сарсыардаттан киэһээҥҥи дылы куйа ыспа күҥҥэ сылдьыбыта. Оннуттан ким Олег Валерьевич Иринеев хара маҥнайгыттан хара бүтүөр дылы арыаллаһан, кэпсэтэн-ипсэтэн, дьэ үчүгэй баайдык хас да остуолга сылдьан, дьон бөҕөнү кытта кэпсэтэн, көрсөн, Үчүгэй баатык атаарбыппыт, ол гынан баран оттон онно этэрим курдук сүрдээх куйаас күн этэ. Хасыы күнүгэр биһи Туймаада ыһыаҕар барыахтаах этибит. Оннуттан отуттан таха кыраадыс буолар, 28 кыраадыс буолар диэн прогноз биэрбиттэрэ. Оннуттан хас сылдаттан кэпсэтэммин Михаил Ефимович дьэ кыайан Туймаада ыһыаҕар барыахпын диэн тохтообута. Оннук бу рабочий кабинет остуола оннук турбутун курдук турар. Бу биһиги баһылыкпыт Айсен Сергеевич Николаев этиитинэн 40 хонуга туолуор дылы кабинетын олохтуурда тыытыман диэбитэ. Ол кэнниттэн дьэ бу комиссия быһааран библиотека архивтаах Өктөмҥө. Ол Өктөмҥө библиотека архивыгар наардаан, ааттаан-суоллаан туох баар туттубут тэрилэ, мала-сала барыта онно баран нүөмэрдэнэн архивка киириэхтээх. Бу үрдээх туох строгай уонна протокольнай мероприятие. Бу Михаил Ефимович Николаев Саха сирин бастакы президент Хынньанах хоһугар олорбут киирдибит. Оттон бу манна үрдээх скромнай көрүҥкү курдук туохтаннык лишний суох. Хороҕор манна киирэн Эбиттээччи. Ол гынан баран оттон биир үксүн ити Дом правительства один остолобуйгар иккиэн бараммыт. дьон аһыырын диэбит курдук эбиэттээччибит. Аан манна үлэҕэ киириэхпэр Дора Никитична кэргэнэ манна куоракка баар, Дьокуускайга баар эрдэҕинэ онно баран эбиэттиир этэ. Онтон Дора Никитична ити хос сиэннэрэ үөрэххэ киирбитигэр ону арыаллыы көрө Москваҕа көспүтэ. Ол кэнниттэн Михаил Ефимовичтыын манна иккиэн эбиэттии буолбуппут. Үрдээх скромнай, туохтаан личнэй суох, боростуой дьон аһыырын аһыыр диэбит курдук, оттон үрдээх бэйэтэ требовательнайа суох уонна туох боростуой киһи этэ, ол өттүгэр баҕас. Көрөргүт курдук бытовой туох даҕаны лишнее кини оттон тутааччыта суох. Мин дьиэтигэр эмиэ оттон хаста да сылдьыбыт киһи буоларынан быһыытынан барыта скромнай, Ол гынан баран наар үлэ, наар кинигэ, наар кэпсэтии ол эрэ туһунан барыта буолааччы. Онон Саха сирин бастакы президенэ олоҕунан даҕаны, үлэтинэн даҕаны бэйэтин дьонугар, дойдутугар сүрдээх бэриниилээх уонна бэйэтин олох туох тугу да хаалларбакка эрэ барытын дьонун туһугар олорбут киһи диэн этиэхпин сөп.